Chhimthlipui clear tu song te chibai kabuk le veka cheu voin October nithum pathian ni ania covid silang meka clear tu te lodam zel ula lohim zel ula e channel hi ala subscribe lo ten khoi takin milo subscribe sak ula Longklai district Thuthar ber tenen chuba ka chuan Mizoram chanchin langsar then khat te po ronti ri zo zo ania e channel hi khoi takin alo en to te khan min like sakin comment te po khamin pek sak ula tin i omna group sanga min lo the dar sak bok don nia ole wina hian covid chungchang report le district chung Thuthar kantar lang si lawanga tunlaya kan ramina abuai pui red le RT-PCR chungchanga mithiam te thuziak karon chiar don ani ngun takin lo ngai thla ula atop thlengin lo thlir tu te poin ngai dan in ne kha comment lama te po ron thai lang ula a tha ome ole rat test result hi arin tlakim chana achan ve po adik phalo Dr. JV Nunchunga Principal Government ze Thankima College ina aji ania hei hi mani loka Assistant Professor Boral puke lalthruaya hriat rengna na aronsia ania ani kha kan hriat angin red test voi ni lai negative ania chuti lai in RT-PCR positive result ti chu ani poka chuti rual chuan hetianga result mumal lo taka aum lai hian aboral ta kha ania ama hriat rengna na aronsia ani ngai thlang heile chen kanin shreka har sa jok te izon na la in atura ema covid-19 la phungvel ang mai apung thur si kan hun kal to atanga lang ta chu covid-19 lak atanga him tur hian mizo te hian du thlan tur kong khat chi kan nei chu covid-19 sik muchat chat thei khol manga inte sani pakhat na red test result arin tlakem hemi chungchanga hian zir thuk na engemaw zat a om to a mizo te na kan ngai san em America ramami journal rin tlak taka an chua han thai langila hi Elsevier Public Health Emergency Collection US National Library of Medicine National Institute of Health date of publication March nithum sang ni som ni pakhat atanga aron lak chua ani an test dan kalphung chu hetiang hiani RT-PCR positive housinga covid-19 natna lang chuak lo an han test za zela somnga pariat point 10% chu positive ti in asoya za a somkole panga confidence level a chuan 40.2% atanga 74.1% adik lo don ti na ani chu aum zia chu covid-19 vei mek mi za zinga mi somruk atanga mi somni le panga chu vei lo ti in achua ti na acho rualin covid-19 vei rengsi mi za zela mi somli pariat chu vei lo ati ti na ani covid-19 natna lang chuak alan atanga kar khat chung te sa ero chuan 78.3% adik thung covid-19 vei lang chuak to zinga po mi za zela mi somni le pariat chu vei lo ti in ala chho tho ani chu aum zia chu rat hian covid-19 sekhi amu thel na sa thei le ti na rat test na atana company sang te siam endik na atangin
hetiang hian hmu dar ani an ti dan chu RT-PCR negative to mi za sample le RT-PCR te sa positive to mi somriat le pali sample an la a result hetiang hi ani rok vei soidik somli le pakwa point pali percent veilo soidik za abot vei soidik somli le pali point paruk percent veilo soidik za metsan vei soidik somli le panga point pariat percent veilo soidik za somko le pasari Siemens vei soidik somnga pali point pakwa percent veilo soidik za atlang puin COVID-19 vei rengsi veilo anga asoi hi za zela somli pariat point somsari panga vel zet ani chu achan vevel po adik phameng lo ti na ani Paul rin tlak le khovel mun sang inzar phar John Whaley and Sons tenha an publish Cochrane Library soidan ve thung enila adik na chan si nat na lang chuak bi ka 72.0% 95% confidence interval 63.7% to 79.0% 37 evaluations singkhat sanga zanga somthum samples sangli zali som case hi anjir chian na an test zat ani ome ni in natna lang chuak lowa somnga pariat point pakhat percent ania hi 95% confidence interval 40.2% to 74.1% 12 evaluation sangkhat zanga somriat pakhat sample zanhi somko panga case ani adiklo na chance chu natna lang chuak lowa za asom ni pariat ni in natna lang chuaka somruk pakhat point pakwa percent tina ani chu tichuan han chokrual taila somli pali point somko panga percent tina ani achan vepo aphak lo Elsevier public health emergency collection home mu nen ainang thokhat hle March ni somni sanghi somni pakhat khan ret mangin Mizorama mi sangkhat zanhi somni paruk an positive ti mu chu ania mi recharged data atang hi chuan mi sangkhat zanhi somnga vel bok chu natna veisi velo anga alantir om ti nani rat test manga ante sozinga anmu chu azat ayo tamkha natna veisi amu silo anom ti na ani chuwangin rat test hi kalsan wang ahunta ani panina in kai chon chan mizo te hi in len po nam pung khom nam intel khoma chakchi nam kan ni COVID-19 shi la in kan nam kalphung hi inzar pharna na adu ber ani loisi tuna COVID-19 natna veitena an in kai chon na ber chu kan in lama kan in len po na hi anita berin lang at chan chu map a veite in han en hian in trenom peidan den a colony ni in a thlerin a kongdung zz a veng ani du khop mai trenom te in kai chong zelin a veng pumin kan kaya veng bil in khar khip kalpui angai ta fo mai a thabera chuan trenom te in len po lo hi anita khulaya in kai te sumdon na hmuna in kai te pisa in kai pal te chu omma se han chu thian atam em lo ni in alang in kai chon na lian per chu in len po na ani melta research chu katilo ma se research po ti ngai lovin a spreading patran a hian a chiang fu mai ram hnoya tleizong kong lian pui bula tleizong triak om cheu chan chu a kong lian atanga ara tla lo triak ti kha chiang maya research ti angai san lo chutiang angchu kan COVID-19 dardan hi ani thenom khoveng chung ta in len po na wang ani le in len po lo to pila han ti donila kan hriat
chian mi hring hi kan hlau lowa hriat lo hi kan hlau mai zoka mizo nuna chuan in len po lo tur ti chu mi hur haw ang mai thil sot lo tak ani loi si chen khat chuan phai lama po red test an mang henat na hi akiam tho mizoram hi red a kanin ha lutuk wanga henat na pung anga kan soi hi adik lo anti adik na chen omma se mizote nun phung in leng nam kan ni na le vai ho nun phung te chu adang dai in te khin the kan ni lo an ni te chu nam che ho phei chu nam tha te ina an lut ngam ngai lo thenom te po anin leng lui ngai lem lo engam mo chang ani lo chuan ke ni jong zolbuk atanga nun zir nupui tur po arima rim chuak ngat bai in su anam dam lo chaw tak kan tum po biak phet tum in chi bai ngat lom nei nam kan ni an ni nen chuan in te khin lo athang chu wang chuan he nat na sik kan do konga red test manga kanin nga tlat chuan he nat na sik hi kan chu chat mai don lo kan kal phung ang hi chuan nat na en kol na atan sum kan in seng na sa em zelanga ram sum pai le mi har sa ten kan tuar zelanga mi tam tak nun na in atur bokang chu wangin nat na sik mu mai lo khol RT-PCR thunet manga he nat na kan chuya avei chu en kol wat hi mi zote kan him na tur kong om chum chu nita in alang in Dr. Zevi Nunchunga principal government je Thankima college chuan aron ziak ani setu ta he ka channel hi like sa min subscribe sa notification bell ni sa korin aron ngen che ani kumin September ni somni le pathum wanglai ni chuaka khan pu vilal sandama computational chemist IIT Kharagpur chuan article aron ziakin red wang hian false positive nge tam false negative ti in article aron ziaka hi kan share le ange tuna hian mi nuai thum sing sari sangli jan hi samruk le pakua vel India rama covid positive om ang kanita a hi adik anga kan nga yanga chuan hi kan analyze sang adik zok kan ti chua kan tum don ani India population hi 1 billion anga ngai taila covid ve mi nuai li approximate an om ang alo ni don ani covid ve lo chu zakwa som ko pakwa point paruk million rat test hi 34% false negative rate ani anga ngai ila false positive rate hi 2% a da vele ila false positive rate hi he aya sang hi RT-PCR apo ani tlat mase 2% hi online a claim kamu niam per ani wangin karon tar langani a positive tak ho kha rate tavek ila 34% kha false negative ania chu 1.36 lakh nuai khat point somthum paruk false negative 3.64 kha true positive ania negative mi zakwa somko pakwa point pali million kha kan test veta a 2% kha false positive ania chu mi nuai sangkha zakwa somko pariat ani don ani hang hi false positive chu ania true negative chu nuai sangkwa zasari somko pali anni false negative 1.36 lakhs false positive nuai sangkha zakwa somko pariat false negative hi 1.36 lakhs ani line false positive hi nuai sangkha zakwa somko pariat ani hetiang ratio hian false positive le false negative hi alo om ve sel don ani false positive hi atam lutuka reta hian false negative van tuai ta po an om zeu don ni in alang kan mamo chu pakhatna capacity building symptomatic case ho enkol na tur tha ICU ventilators staff le akai noi poimo tak te
panhina district tina RT-PCR call bun ni se sample test non diesel se ti in pu vilal chandama hian aron ziak ani